omokutano oyo ase eng'encho ecounty ntwareti chibesa ntokogenda ande. Naende abanto baito batanyoreti chipara, banyore amache, banyore amariogo, ntori gochia ande. Igo ndasaba ritang'ani ekero twakwana omokutano oyo gavana arete igaa, toigwe bobe ekero kwaragirwe ekiara. Nare kobasaba ng'a korarau ng'a imokerere igoro, sukia chisogisi igoro, ancherana ng'a there is need yogosukia chisogisi. Ekiagera onde nabo arakorora ng'a iga nacha kobekwa ebareti iga iga akogererwa, nabo nachakera ng'a abwo. Nanya koiraneria ria leader of majority amboria, number one ndakwanere echiro chiria chiomopaka nigo omobwekano bwe echiro ya Nyangoso. Echiro ya Nyangoso ebwate section ibere, Maasai na Gusii. I'm telling you Abamasai bagosangereria chibesa chinyinge more than us. Why? Barabwo mbabwate barriers ase ensemo eria, ching'eni chikorwa Masai chionsi pi bagosangereria esesi chitaraika Nyangusu echiro. Intwe chiasoa rioka. Iga ase intwe ntobwati ngori ande onsi mbaete gose neng'encho lakini naende boda boda bachagete ng'a engori chiarabegetwe bagatuomera ororo Monto onde akabuse, bagateba mbatageti chingori. Na inwe mwancherane rero ng'aki ekero engori ekobekwa, it is for the welfare ye society yaito y'abagusii. Igo tiga torancherane ng'a chingori chirochio mpaka chibekwe, ekiagera nchera noo chindagera na ebinto bitari goetigwa bitari korusigwa bwango. Namba ibere, chiro chiaito nchigetiri. Your Excellency nchigiti buna Nyangoso, abakwana rimete eri moino, bono riechire omoino, gokorora omochogi ogocha, kwang'anya gochia Maasai, gokogenda kwenda gochia Gusii kwaonerio because there is no fence around the market. Tari ng'a naende teiyo ng'a county chianya koba, efence chibesa nchiabegetwe ecounty, ekabeka chibesa eproject ebekwe ororo, lakini omonto gete akaria, naende abasacha aba bagakira kiri ng'a nakare karia otobagera, tari buya rende tiga echire nya koba gwasi igo. Igo chirio ria Nyangoso nchiagitetwe kare koreng'ana ne chirecord, lakini bono chire egento kere gwasi. Abanto baria nabarabwo nkoanga bare korwa ebango ase eng'encho they are not getting services. Echiro bakoenda namatobe ime bagotogoria amatobe ime amanyene. Ochi kobogoria nonye ebango abande babo bakobogoria nonye ekabichi baraboaka ekabichi ng'a aiga amatobe maa noo ogonsabera ebango which is true. Nonye omorusia ebango otama ng'aki baminto aiga amatobe ime omong'ina otari kondwana. So at least we also need to put some services chinde chimprove erinde abanto baito batware omoyo bwokorua ebango eye. Intagete komenta ng'aki nomorisia bw'ekanisa ande naende na stewardship ogoteneneri bw'endibo negento kere number one. Egento ekenene mono otarasaba nonye nabanto ebango tema ngo make sure ng'a mbabwate ebango eyio okobasaba. Omanyete twarenge nonye ekanisa otebe ng'a inte sadaka. Nabanto abwo mbabwatie esadaka. Igo nesadaka ogosaba kweli nore serious kweli? Ase ase nare totarabeka chinguru naende nyore togoita aba ensemo y'abaremi baito batware ebinto birabaretere enibo, bakobireta echiro birete ekwerende. So I think that is more of our starting point. Naki iga abana nagoteba ng'a ase department eye yaito ya agriculture ntoche mogwasiri nara ntwabeka chinguru ng'aki aba MCA Motakogenda aria eground mo make sure ng'a farmers saccos chiabeire established chikobara supported na World Bank abanto banyore chibesa bakorere oboremi barete ebinto echiro echiro eyo erete chibesa gochia ase tore igaa. Eki nekemo kiabo. Kobasaba naende ekenyoro boda boda nainwe aria ase ward level moroche chisacco inde tonyore chibesa chiratokonye ase ensemo eyio yokogenderia ebinto biaito iga aria. Your Excellency ngosaba naende ki ng'a amang'ana aya staffing aya nababwate problem ekiagera formally abanto bare gosangereria chibesa echiro na abanto barenge be contract abande bagaserigwa nabo bakare abande bare babekire chibesa chia chiofisi chia aba MCA bagotoka ng'a ganywa omosara abwo bagocha gotanga batebe ng'a MCA ng'anywe omosara one ore ekencho bakorete emeremo ya bosa since aria omonto ogokora emeremo otarikiri aatomwache gosangereria chibesa nabo ere abe asara. Na aba bande bono nabakora bare, nabo ngokorera abwo abakora, ekiagera inche narachire echiira eria pole pole iga narigereria, nabo okonyora ngaki ende onde otomwa gocha omongwana oreta 23,000, omokora oche wiki ekobwatia oreta 7,000, a difference in the same market eyio ero bowasiri togochi noboibore iga abwo tari gento kende kere iga abwo, tari banto batacha echiro rituko erio, omonto omokora otomwa gocha ororo. There is no cooperation between e committee ye echiro na abachogi. They want them to stay as far as possible, mbabatageti especially ase echiro, bagobata ng'a intwe tobamanyeti, genda mosome Act, Act bamanyete ng'a ng'a inwe mbabong'o. There is no need torachore chikomiti echiro your excellency, onye mbari ko make sure ng'a on our behalf nkorora bare mang'ana ki akogenderera aria ase echiro. Igo ngosapoti nare ng'aki na intwe buna aba MCA omanyete ekero tokorigia emeremo eye oromanye omwamba agende aria, Akaretwa inaki takonyara komoreta igaa? Tangasera abobisa iga iga bare emenyu, ng'a nimbwate chinguru ase ebasi bogeta orio, gotara echiro ya Nyangoso, ng'ende echiro ya Nyaboterere, ng'ende ya Riankuru, ndegererie amang'ana are ororo, naende mbeke eripoti egocha iga iga ekorerwe emeremo. So that they know that there are people who are working around. Lakini bakore ng'a aye nomonto ogoeta omo MCA ng'ai ore? Gotosera ore? Yaani another way, barora ng'a gasi eye teyokobwata apart from ogose ogosera. So I think that seriousness netakeire and we need these officers also to be rotated. Omonto nare osangereria ekiro onyangoso korwa gose mwaka 1960 nere bweka bweka korwa 1960 gaki nyore transfer nonye bateba ng'a ne mobility tokorarusia onde oyokorunya cheki ache nyangoso na onyangoso aranye okorunya cheki gose tofauti nekore gento ki eke nebe. So these small small things are Minister na sio naraya your excellency akoboria kana kuna chipattern gete chipattern chire morakune you are not completely unable iga nantari ng'a twabasaba egento kere impossible we are talking about things which are possible naende tware koruga ase omokutano ng'a we are going to act I want to tell you we will change our county completely kore omonto abe positive ng'aki aiga twacha tokwane naga twakwanire kore omonto agende gokora emeremo naende chinsa chintambe ake Lakini Nyasaye tiga atokonye toigwane ng'a we want to collect revenue. Thank you very much, Your Excellency.